Beloma Island, paradise of the sea, beautiful. Me a ungil sils el mer kau, e ak kmal mereng a sulem el mo sebeched el kuk dmak er tia el beches el program er a, el chelecha el program er a Kausisechakl er chelecha el belsechel. E a ng di ua ikel bek el program, ngar tiang el co-host er a program a Rebechor Aidung Joel Toribiong, me tirka el teru el long time contributors er a program, a Mister Haruo Wilter me a Mister Moses Uludong. Me a ungil di ta sils el mer kemiu el tedei el rubak. Me a muchel er a program, Mister Wilter, ak kmal nguu el meskau, me kmal kora, ng di uaisei el Rebechor Aidung ua ikel mlo merek el kede, ak meskau a techellem me ke mo er sel topic er kau. Alii. E kede mo merek, e mo er a Ngirmang, e merael el meliuekl el uasei. Alii. Kabo. Last time, e ulemuchel er ngak me a nguu el msa Moses me a lebo sel tekingel, e ngak a kora dirk omdasu er a topic er ngak le ng ngar er ngii a kldei el tekoi el soak el mo touch. Ak osiik er sel kmal soak me ng mo lelak e ng mo diak a temik. O, se ng di ungil e Ngirmang? Ka bong mada a uraol e kora kau. Ng kmal betok a di mo kora all the time. Me a ungil sils el mo er kemiu el rokui el kuk mo sebeched el dmak er chelechang. E ngak a mlo telkib el meoud me ak mei tirka el rubak a kdor me a osengel el kirek el tirke tilobed er a ongdibel el ngar er ngii er tia el hotel er a West Plaza Hotel, Ngeratngerong, el kirel a 47 el ta el siobii er a obis er a special prosecutor. Kede medengelii el uasei tia el obis er a special prosecutor, ngike el tokubets el chad el oltutakl el ngar er a kabelment, kabelment a mlutk er ngii, omdoud er ngii, el oltutakl er tirke el chad er a kabelment me a bab el chad el tir a melemall a llach. E a rechad er a Merikel, se a dekot el mo er a compact e te ulemes a ngar er ngii a mondai el mla er a chelsel a beluad er a ikel dua se ng corruption, a ikel temellel a llach er a ngar er a bab el chad. Me te dilu el uasei tia kid a chimo er a obis el kirel mo er ngii. Me a rechad er a Merikel a ulemdoud er tia el obis el mo lmuut er se er a bo de ileakl er a 1994, e kid a mlo start el omdoud er ngii e melutk er a chad el mo. Me ng chelecha el 37 el rak er a uriul, tia el obis el ngar er a Belau, kede medengei el uasei ng mla mo tutakl a bebil er a ngar er a bab el chad er a kabelment, me tirke el meruul a melemall a llach el tir a ngar er ngii a deruchellir er a buai. Me ng me lmuut er chelecha el sils e sel domes er a tia kid el urerel a special prosecutor el melisiich a otutel a llach, tirke el mo tomall a llach a mo tutakl el kirel. Kid a ikal merekong el eru el sandei e kede mla omes er a case er a rebulis, ngar er a bab el bulis el mla tomall a llach. Lak tia el omes er a ta ngar er a bab el chad er a tirke el kuk bulis er a kort el mla tomall a llach. E a chimo er a tekoi el domes er ngii er chelechang a kmal bleketakl el uasei a tirka kid el ngar er a bab el oltaut a llach me a rebulis me a rechad er a kort. Sel metemall a llach me a lechub e te mo accident me a tomall a llach er a buai. E kede omes er ngii ng mo meoud a ureor er a mo er tir er a rolel a oltutakl er tir me a tomall a llach. Kede omes a ikal merekong el eru el sandei el lak bo loldiu a rechad er a media el oker a ikal tekoi el dorrenges er a beluu el uasei ng mla metemall a llach er a rechad el oltaut a llach e ng mlo diak el meruul a ultutakl. Ng di sel domes a ikel ultutakl e a uchul e ng telkib ng kmal mo suebek a rengud er ngii. Sel kot el ngar er eou el daoch er a melemall a llach, sel ngilai el oltaut er tir. For example, ngar er ngii a ngar er a bab el bulis el mle accident. E merekong e a tekoi el mla er a chad el ulemes a uasei ng mle cheltelaol. E a ultutakl a di uasei ng terrekakl el bekall. Ngar er ngii a ta er a ngar er a bab el bulis el chelebedii a ta er a bulis er a temel a ureor. E merekong e mo tutakl er a mengelebed, ng di diak el bo er a kerrekeriil el elolem el buil, e a lsekum ng diak el temellii, e ng mesuub sel case. Ngar er ngii a chimo er a ongeru el ngar er a bab el chad er tirke el bulis er a kort el marshal el milengelebed a chad el ochotel a chimal, olbedii a chimal a ta er a ngar er eou el bulis, me ng mecham a tekelel a chimal. E merekong, e ngka kid a mla mo tutakl, sel kot el ngar er eou el di mengelebed e merekong. E tia el temel a ureor e ng mengelebed er ngka el chad el ochotel a chimal. Olbedii a ngar er eou el bulis a mekerang. E merekong e mla mo ngar er ngii a record el olecholt el uasei, ng melasem el stop er ngka el buik el metemall a chimal, me ng mo ua lomulak er a report er ngii el mo er a merreder, me ng diak el mo tutakl a klou el telemall. Aike kid a suebek a rengud er ngii, le kumes e ng mo bleketakl el uasei ng kmal klou a ultutelel a tia el obis er a special prosecutor. Ng di chimo er a tekoi el kired el kuk mo kerekikl er ngii e omes el uasei, ngka el special prosecutor er chelechang, sel domes e te di governors me a rechad er a state el mla tomall a llach a mo tutakl, e tirke el ngar er a bab el chad el domes el ngar er ngii el tekoi el dodengei el uasei ng metemall a llach a diak el mo tutakl. Ng kuk dirrek el ta er a teltengil el domes er ngii el uasei tia kede mekerang er ngii. Le ng diak a ngodech, di ta el kid a rechad er a beluu, bo de kerekikl el omes aikang, el uasei ng kirel mo mekedmokl a ultutelel a llach, e ng diak el mekedmokl, le a rechad el ngar er a bab el chad, sel bo lolemall a llach, el bititerir, bo lolemolem er ngii, e kede mo kedeb er tir. Aika kid a uchul sel domes er a beluulechad, meliuekl, ng diak de bo er, kom kmal di mo er a Huriping me kom mesang, er a uasei ng ua ngera a llach er a Huriping e mo er a beluu a Ruk me kom mesang, e kemiu a mo medengei el uasei kmal klou a ultutelel a dekedmeklii a ultutelel a llach, le lak a chelebuul a mera el mo klou, e mera el mo betok a uldikel me a telemall er a beluu. Ak di nguu sei kid el mong e merekong. E ng ua ulaol el lmuut el orutii el eko er kau, Mister Wilter. Oi. Oi, Mister Wilter. Ng diak a kora comment er kau er a ikel bla ledung a Ngirmang er a uchei er a debo er a ikal kau. Ng diak, a kongei er a tekoi el oltaut er a llach. Omdasu a rokui el chad a constitution er kid a sei, a llach a mo er a rokui el chad, including a rengar er a bab me kid el kuk di ulsulang. Me sei kumdasu e ng diak a question er ngii. Ng di question er ngak el kirel a lolekoi er ngii a Moses a tia kid. A enforcement er a sel llach er a constitution me aika el bebil er a llach el metemall a locha mechitechut. Le ng ngar er ngii a kuk side er a story el bla krengesii, ka kumdasu me kemiu kom mla rongesii el uasei, ng betok er aika el case a mo er a kerrekeriil, e a kabelment a mo mechitechut er ngii, le ng mekngit a report el diak el complete. Kid a, ngak a mle experience er a ta er aika kid el case er a se er a administration er a Toribiong, e a kulureor. E te mle fire er a chad el mle mekngit er a urerel. Me a lechub e ng meruul a chelbiruk er a urerel. Me ng kmal kltukl el uasei ng miltemall. A tekoi a miltemall. Engdi ng mlo mechitechut a kabelment er a di procedure er ngii. Le procedure a kirel el ta el chesii a lerel el mo er ngka el chad el mla tomellii a telemall, le msa chance me ng smodii. E sei kid a dimlak el meruul e ng di dimlak el babier. Te milengedecheduch er ngii e kmo er ngii el mo, me ke answer aika el tekoi, ng diak, e ngii a dimlak el respond, me te mle fire. Dimlak el fire, ng te dilu er ngii el mo diak a mo oureor, di merekmo sel bo lemerek a case er kau. Me se er a lebo er a Civil Service Commission a kumdasu sel taem e ng ngar er ngii sei er a, e te mlo omes er ngii e kmo uasei, ng di miltemall sel dulu el uasei ng due process. Sei kid a leko technically miltemall me ngka el chad a bla release er ngii, e kmo uasei ko pay er ngii sel sils er a mo di kid me lmuut er chelechang, e a uriul er sei e ng kuk ta er a tekoi. A kumdasu e tiang a both ways. A ta er a delay, a uchul me a Attorney General a mo diak sebechel el file a case, mo review er ngii e mo bekikl el uasei tia knguu el mong e ng diak sebechel el mo tekoi. E a kumdasu e sei ng ngar er ngii a klisichel a AG, ng diak kudengei me a chad er a llach me kom medengei el rul, ng di kumdasu e sei ng ngar er ngii a sebechel el mle uaisei el uasei ng dimlak ki file er ngii, e tia kid a Aika el kid a system er kid a ua system er a Merikel e kambes. Me ng tia el kmal simple el case el FBI a dilu el ngmai a record el diak el kirel a President Trump el olab, personally ng olab el ngar er a blil. E ng klou a redil el uasei a re FBI te mlo, after ngka el chad el ng chetirir el chad, te kora politics e ng diak el sorir a lengar er a obis. Betok a ikel ngerrodech er chelechang, kemiu a omes a YouTube, me ak dirrek el omes a ikakid e kora omdasu er tia el case er kid a chad er a Belau el uasei ng klou el ngerang, klel overhaul er a legal system er a Belau. Ng di ng diak kudengei e ng Joel, e a se ak me ng ouchais er ngak el uasei a Chief Justice a ngar er ngii a babier el ngii el bla lechesii el kirel a bebil er a ikal. E dirkak kisa sel babier el ko ngar er a news er a tia Belau me bo kmerek a kmo nguu el mo er a blik e chuiuii el uasei ng kuk ngar er a uldesuel a Chief Justice. Me ng a di kulekoi er ngii a sei, kele ungil domes a ikakid el uchul e ng telemall er tiang er a di dolutk er a rechad el uasei kemiu a mekerang. Ak di nguu el mo er isei, Moses, e ng ngar er ngii a kerik el mo er tia el party el bla er ngii. Sel party? E a da tiang. Oh, Tansobi. Tansobi. Kabosang. Oh. Ng sel party, ya. Tansobi. Oh, tia. Kabo, kabo. Okay. Ak omdasu e ng tia kid el obis er a special prosecutor. A uchul me ng diak el sebechir a rechad er a government el di tir el oukerrekeriil, tir el tomall a ureor. Me ng kmal hire er ngii el ika kid a urerel. I see, I see. E ng lsekum a merreder er a bulis a investigate er a bulis, kid tia el omes a answer. Me a SP a ngar er a kaskelel tia el, e aika kid el lsekum a rebulis a sel mle ngerechelel a special prosecutor a omes er a rechad er a government me ng diak el karuruul, e diak loruul aika kid, sei a urerel. Me ng mle ta el ngar er ngii a mondai er ngii me a chad er a obis er a AG el uasei aika ng urerau me ng ureriu. E a kumes er ngii, kede melekoi, olitechetul a urerel tia el bitang, e ngii a kuk di el mo, ke di meruul a loruul, me aika di diu el mla mo mechitechut, sei a kuk di diu el mla mo diak loruul a ngerchelel. Ng di kid a. Oi. Ak di mle sei kid e klou el uldesuir. Okay. Bo er a party. Diak, ke mla ngmai a tekingek le tirka kid a mle kiei el mo. Party. A kuk el uasei, ngka el special prosecutor a ika el molekoi el te mla file. Ko kora milekoi el kmo sei ng mla mo start el file. A leko, a lsekum ak mla sel party, e mlo er ngii a chance er ngak el mo kmeed er ngii, a kuk er ngii el uasei, ka mo ouchais el uasei ng ngar er ngii a pending el case el dirkak mo oureor. E mesa ng mo nguu el mo ngar er a lek. Me ng bebil er a case el mla me tuobed, e diak a action er ngii el me chelechang me a merek a 3, 4 years. Ng ngar er ngii a, ngike el blechoel submit er sel report er ngii el mo er a Olbiil er a Kelulau. Mo oba. Ng diak, sel level a kngai ikel materials er a. E se ng olecholt el uasei ng throughout a under investigation. Ng diak, ng di ng ouchais el uasei ng tela el case a active, e tela el case a ngar. Ng diak, oh, ng diak, I see, I see. Me a lak a ngak le di dekerir el uasei aikang a active el mo oingerang. I see. Le ng aika kid el tekoi el ngka el kuk ririid el SP er uchei er ngkang, a dirrek el mla er ngii a mlo kuabes er ngii, e a le me ngka el chimong e a file er a obis e ke lak me ng kuk di mle lomuchel. Me a lluut e ng a bebil er a case el blo kudengei a ledu el uasei, oi, te mera el tir el melai a llach e ng dimlak lodengei, e dirrek el di olsisechakl er tir e merekong. Ng uaisei. Uaisei. A uchul a kuk uasei. A uchul a kuk uasei ngii a tekoi er a ngerang e Joel a kuk uasei, ngka el SP a ngar er a belkul er kid e kede mengoit a 250 el telael er a bek el rak el mo er ngii. Ng dimlak de pay er a teacher el uaisei el klungel a ududel. Ngka a kirel ngar er ngii a urerel el loruul er ngii e diak leruul. Ng di aika, me kede bai kuk nguu a record er ngii el compare er ngii er ngike el mlo merek. Ng kede nguu a record er ngii el compare er tirke el mla mo merek, uasei ng ta er tir ngike el kmal ungil a teng er ngii. Oi, ng dirrek el ta, oi. Ng di bai ungil el ngar er ngii a chimo el ngalek er a Belau el assistant er ngii, me a tedei el bulis er ngii. E a ngar er a mo ng dimlak. Dimlak. Ia, a kumdasu e ng di a record tirka a ureor, ng di alta ng incomplete a urerir, e. Ng di sel kulekoi er ngii a uasei, a lsekum a chad er a government a tomellii a telemall e ng SP mengetiit er ngii. Tirka el chad er a, aika el mondai el dosaod er a rebulis me a ngerang, a uchul me ng di tir mengetiit er tir. Te kuk kmal di mo kebang uasei, ngka ng diak di aika kid a urerel. E ngka a bai olterau a Sina el casino. Me aike kuk kumdasu el uasei, aike kuk urerel a AG. Me tirka el mla bo el ngai er aika el ngerachel el mo choit a kmal klou a belkul el tekingir a rechad er a beluu el testament. Ko di belkul er kau el chad er a, ke mla er sel party. Diak, me diak sel domes er ngii a mera er ngii a mechitechut a ureor. Exactly. Er a both side. Okay. E te diak el sebechir el dmak me te kuk, a tirka el sorir el mo kakoad sel domes aika el babilngel el teru a Attorney General me a SP me kid e te di uldil me ak dirrek el mo omdasu, te dirrek el kmal emotional a redil me sel bo lekautoketok el sorir. A mengit er kau, ak mla metik er kau el sel bo el redil a question er ngii e ke mo olab ke nguu el merio. Ko mla kmo tia el nguu el merio, nguu el merio el uasei ng locha ngii el redil. Ng di luluaisei tia el. E diak di kuk aikau. Diak el tela. Hale, e kora answer tia. E merekong e. A di ka di omle el sel topic er kau. Me aisei ng di hale klukuk, bo klukuk, e bo klukuk er a ka, e. E ng diak, kede mo topic er kau e ng mereng kau. Ng diak, ng lmuut el mo er a Moses el mera el uasei, le ng kmo el mesa a rengul. Hale kulekoi. Ngak a lmuut el mo sel tekingek el bla kdelir tia el uasei a keruul aika el problem a debo er a preventive. Ng diak tia el oltutakl a mla metemall a tekoi e kede oltutakl. Ngera me ng diak de try el meruul er ngii el olsisechakl el kuk er a rechad me le bo el avoid aika el tekoi me lak el bo loruul. Le bebil er tirka a diak lodengei el kmo kemam a mla tomellii a llach. Ng ua ikel lolekoi a SP el mo ngak a dimlak lodengei. Alta ng locha medengei el di sei kid a. Me ak recommend er sel kulekoi er ngii el uasei, le bo er ngii a Inspector General er aika el area. Me sel lesa bulis el mla mo ngodech a teletelel, e lokerir el mei el dulu uasei. Lokerir a bos er ngii el mei el dulu uasei, tia el moruul er ngii a oliit er tia kid el llach er a beluu er a Belau me bo mkedmeklii el mo diak el uaisei. Sei kid a kumdasu e ng bai mo ungil er kid el bek el chad el mo diak de after tir me tir a mo mesmechokl a tekoi el mo ungil. Me di mei sei kid e bo Moses el. Tia kid a answer er ngak el mong, e sel tekingek el melekoi er a soak el mo er ngii el topic e ng sebechek el mo. A dang, a dang. Kede ua sel three topic er kau me ka bo mnguu sel kot. Okay. Sel kmal kot el tekingek a mo er a tekoi er a economy. I see. Le ng sei kid a kumdasu e ng kot el klou el problem er kid er chelechang. A rokui el chad a di remurt el osiik a rolel e ng mo er ngii a sesei el ureor. A kurrenges er a news er a tutau er a Salvador e ng melekoi el uasei, ng di kmedu el mo er ngii a skoki el ngar er a Korea el mei, me a Asiana a di kmedu el mo fly, me ng ak melekoi er a tekoi el uasei, mo sebechel el mo terob a ikal betok el ungil, el diak el sebeched el mo er ngii, a lsekum e ng diak a ikel basic el infrastructure er a Belau el mo accommodate er tirka el chad. Le ak remember a sel try ork, ng ngar er a ngklel a stop er a rechad er a Sina el mo diak omer e kede kuk kmal mla mo klou a tourist, e diak a room er a hotel. E a room er a hotel a diak el sebechel el mo betok, a lsekum e ng diak a deruul a system er a ralm, me a dengki, me a rael, me a sewer. Aikei kid a lak el bo er ngii er a beluu, le Saibal a mlo experience er a osisiu el tekoi, te mlo mo stop er a tourist, le ng mlo polluted a beach er tir er a ikel longedub er ngii er a Saibal. Me a Guam me ng mlo uaisei. Me kid me kede mlo uaisei. Le Chamber of Commerce me a sei kid el a rechad er a PVA a mlo uasei. A le telkib el omes er tia el uasei kede mekerang er ngii e ng mo diak sei a accommodate er tirka el chad. Bai mo diak el mei. Me ng ak uasei a kulengit er a lsekum a rechedal a president me tirka el melekoi a tekoi er a economy orrenges, e kele ungil el kot el dolekoi er a rechad er a Merikel el kirel tia el negotiation el dechelebangel er ngii me a lechub e ng soldau el mermang. Te dul tir el uasei aika kid a missing er a belumang. E omko ng ngar er ngii, e aki mla remuul a blai me chelecha el me soldau kede ureng. Ng soad a te kmo el mle soldau ng mo ungil a economy, ng di tirka el mei, ng diak el bo er ngii el sebeched el offer. Me te kora di mo el kuk mo kiei kora ulak er a bliongel el ta me a lechub e te di mo er aika el kuk sorir el basio. E a klungiaol a diak el bo er a rechad. E rokui. Kuk di mo er tirke el ngar er ngii a connection. Me sei kid a comment er ngak el kirel. Ng di kumdasu el sei a economy sei kid a priority number one er a kuk uldesuek. E a rokui el tekoi a locha merael el mo ruebet er a di ngii el mo er a ikel ungil teletelel. E a economy a, e a hal beskau tia el one er a tekoi er a economy. A president a propose el uasei, dongesechii a minimum wage el 75 cents er chelechang, e 75 cents el mo subechir a $5. E sei kid a kuk president a mesa er ngii el uasei tia el economy a dikea el sebechir a rechad el otekur a cheral a delengchokl. Me chelechang mo olengeseu, chelechang kuk omes er a economy el ngar sei kid. Chelechang kuk omes er tia kid el economy er a tekoi er a soldau me a ngerang. A president a mesaod er a minimum wage. Ka me clear tia el, ka me kmo uldesuem er a minimum wage, e ng dirkak a ta el krengesau el uasei, me tia el proposal er a minimum wage ng kede merael el ngungil, ng kede mekerang er ngii. Ng ua le ngak a diak economist, e ngii a oba degree er a economics, I see, a kurrenges el uaisei. Ng di ngak a diak kumerang er a minimum wage el uasei, el chelecha el taem e mo ngesii el mo er tiang, me a bo el $15, $11 e ng diak el help er a rechad er a Belau. Le already kid a, tia el 7.50 a mo mesterir tirka already te mla kolii tia, e beyond er tirka el chelechang. Sei kid a kuk uldesuek. Le a minimum wage a okiu el llel a rechad er a beluu, a tirka el consumers, aika el meklou el stoang, a sel di mo er ngii a olengeseu el kmo se ng mo er ngii a pay raise er a rechad er a government, e a price a mo er bab e ng mo er ngii a pay raise. Kid a tia el mla mesa. Uaisei ng diak. Ka mla er a Olbiil e ng mekemedengei. E ng ko di diak a pay raise e a cheral a klalo a di merael el mo er bab, me a cheral a cheluch a di merael el mo er bab. Me sei a ulak melekoi el uasei ng kmal behind the minimum wage. Me ng ak bai melekoi el uasei, the CCE a foundation er a economy, me le bo er ngii a udoud er a private sector, a business, e merekong e bo dolengasech er tiang. Le problem er kid, e kuk ngak e Moses er a chimam a di el mei, e aika el merekong el 25, 30 years, a kumdasu el uasei ng dimlak de invest er a tekoi er a economy. Kid a di mlo consume el rokui le kede mlo mecharaod aika el federal grant er a Merikel me a udoud el omeskid a Siabal me a Taiwan me a India me a ngerang. Kede omdasu e ng mla obes el uasei a compact er kid. E me lak de mengerodech er a compact, e a bo momes er a agreement e ng kmal bleketakl el uasei tia el compact a diak di lomecheluch er kemiu el mo er a rechad. Seed money el kibeskemiu, e kom develop er a economy me ng merael a revenue er a local me el mei er bab, me a federal grant a merael el mo er bab. Tia ngodech el bai merael el mo er bab a federal grant, e kid a dirk eskau. Me a ulak bekikl a resoldau a temporary economic injection. Me sel lengimetekl e kede lmuut el mo er a square one. E tia bla kwitness er ngii, for example, a kuk me se er a ki bo er a skuul, e ng 60,000 tela el chad a ngar er ngii. Le ng soldau el mla er a Guam. Me te mle take care a power plant, te lomekedechor er a skuul, me te ngar er ngii a rengalek er a soldau, me a rengalek er a Guam el ngar er ngii, me aike el private school er a Guam, me te dirrek el mle take care. E se er a rriid, e ng di mlo diak lorael, dengki bo mlo problem, me a betok el tekoi el ikel bla el support a soldau el ngilai a bedengir me a ududir el merael e tir a dirrek el behind. Ngak a di nguu el mo er isei, sei kid a subject el kulekoi er ngii. Diak, ke mesulang. Diak a kora comment er kau el kirel tia el topic er ngka el rubak. Sel, a kumes sel cheldecheduch el kirel a kot a minimum wage me a kuk ongesecheklel a udoud er a government, ng kakerous el mondai. A minimum wage el kot el ngar er eou el udoud er a beluu, el omdoud er a rechad er a bek el sikang er a ngii di el ureor, el mo er bab. Sel sebechel el a sils e ng 3.50, e mle start er se ng mle 2013 e ng, se kid a mlo start el mo er chelechang, e ng mlo ua se aika el merekong el kmeed el ngar er a 10 years a dirkak a ngosechekl er sei. Kumes e ng teletelel a doruul a tekoi, le kid mo suub el uasei, tela sel udoud el ngii di el chad a me nguu er a ta el buil me a lechub e ta el sikang, e ng sebechel a klengar er ngii el diak el ros. E sebechel survive. E se mekede uasei a lsekum ng chad me a bechil, me a teru el ngelekel a lsekum se kid a average a family er a Belau, te four el chad. E ng ngar er ngii a omesuub, ngak a ulengit er a chad er a business el dirrek el oba master degree er a business, ng di lotebedii el uasei, $35,000 a ta el rak, sel kot er eou el udoud el sebechel a chad el nguu, e ng ungil a klengar er ngii. A lsekum teru el ngelekel. Mo lmuut er a udoud el ousbech er siukang, me a skuul, me a ralm, me a dengki, me a cheral a kall, me ng kuleker er ngii el uasei ngera uchul me ng sebeched el, a rechad a diak losuk er tir el chad er a ta el rak e sebeched el sebechir el ungil a klengar er tir. Te uasei le bo oumesingd a chedam me a chedil oureor, me aika kid kuk led er a ua siukang me a dellomel me a sers er a rebai me a kid a ngosukid me a mo er a chei, me a uchul me sebeched el klengar er kid a uaisei. Ng di sel debo er a rolel a kmo te kmal di mo ultuil er a ududir er a bek el Sunday, bek el 2 weeks, sei kid a dousbech er ngii el minimum el income er a chimo el chad, chimo el family er a chelsel a ta el rak. Me ng locha kired el oterekeklii sei kid, kede mo medengei el uasei, me sel sekum kede oidii sel mo ta el sikang, udoud er a chelsel a okai el sikang er a eru el Sunday, e ng mo tela. Otobedii sei kid, e kid a locha mo sebeched el oterekeklii, e remuul a udoud el mo uaisei. Di tia el kuk kongesecheklel a udoud er a rechad er a government, e kumes e ng ungil uldasu. Tirka el chad er a government a mera el ousbech a, te dirrek el kmal rosnguu er tia el ngesecheklel a cheral a klalo me a rokui. Ng di locha kuk kired el kuk mo melatk er tirka el ngar er a euid el telael el chad el oureor er a private sector, el chad er a government a edei el telael. Ng kora sebeched el kuk otobed a ua a udoud el mo er tir me ng mo, a term kuk diak el resnga a bebil, el kerik er a bebil, e kuk cheras er a rebebil, a rubdois. Ng di sei kid a di soak el kuk di mo kuk di tia kid el tekoi. A bong e. A kumdasu e, Kambes el uasei. Ng kirel a rokui el tekoi el tabesul. Ngak a di simbai er ngii a lak el tabesul a tekoi. A rebebil a rosngang me a lechub e sel lolekoi er ngii a ta er ngii a remenges a lius me a melim a ilaot. A government a kirel berrokel osengel el kirel se kid el system. A di ng kirel kid a diak el taka a rechad er a government e kid di iasui. Me a lmed me ng diak el taka a rechad er a government e kid di iasui. Obo msiaping e ng diak el tokubets a lomechar er ngii el taka e kid a omechar er ngii el iasui. Kid a siak klengar er kid el rokui. Me ng kirel ngar er ngii a klou el cheldecheduch el merael e kurrenges er sel press release er a president. E ng ua lomeai er a rechad er a Olbiil. Sei a kora tilur a bdeluk. Ngak a tia el ngar er a ududir a rechad er a government, a rechad er a Olbiil a keked er a lebo er ngii a llach el ngar tir e diak el kakar. Ng ua le kora kakabeai el kuk tirka el teblo el chad. Blackmail. E kid el kuk diak a ngar er kid. E ak di meskemiu a kmal di kekedeb el uldesuek. Sel reform er a pension plan e ng mo kekerei. Sel reform er a SS e ng mo kekerei. Diak bo el klou. A age a mo from 60 to 65, a contribution er kau from 7 to 9, you know. Kmal me tia el omeruul el ngar er a chelsel. A kumdasu e sei kirel mo tabesul. Di sei kid a. Me a kumdasu e tia el cheldecheduch a diak el sebeched el di kiu el rullii. Kirel lomengkel a klou el ousbech. Sei lolekoi er ngii a Ngirmang. Sei kid, kau bo er a subject number 2. Kau bo er a number 2 topic er kau. Kau bo merek a kuk a orrenges me sa er a. Ng diak el diak. Kau bo. Kirel a ikal thing. Ngak a kumdasu e ng kora diak kengei ikel lolekoi tirka el teru er a diak el ngerang. Tia kid a kuk kumdasu er ngii, a kumdasu e tia a lousbech er ngii a ikal beluu er a, beluu er a. A government a diak el sebechel ngii a mo mecheluch er a private sector. It's the other way around. Ng uaisei. Oi. Me kid tia el doruul er ngii el meruul a ududir a rechad er a government me a minimum wage el mo er bab. A di uaisei el tekoi er a Merikel a sei, kede nguu a kareta el mo er a bos. Le ng kede develop er a economic base e ngii a mo ungil a ikang. Uaisei. A lsekum kede di oba government me ng di ngerang WIOA. Ng di ngar er a federal, e ng diak loureor. E tia kid a mla mo merek a okedei el rak, e di tiang. A ulak me sei, through a ikel basic infrastructure required. Le omko ng ngar er ngii a ikid el chelechang e bo lebetok a skoki el mei e ng mera el mo ungil. E ng di lak e kede mo er a melengel e kuk stop. I mean, kmal omes e ng diak lokol mo uaisei. Ak di kmo ikang e ngak a ikel kulekoi el mo di mekesai kutemek. Sel bo kdibus e merekong e kemiu a mo. Bo mo merek a ikal. Ke mera el mo. Diak a lebo medengei a di rak er a klengar er ngii. Bo er a next subject. Ke mera el mo, a next subject a tekoi er a communication er a obis er a president me a olbiil, leadership, me a rechad er a beluu. I see. Le ng ak kuk mo el mo me tirka er a ta er a bades el lolekoi er ngii ngka el ta er a professor er a San Diego State University. Ng diak, ngka a olsisechakl a tekoi er a politics. Ng uasei, a lsekum ke mo er a beluu a leadership er ngii a kmal active. I see. E ng belkul a sei tirke el voters er sel beluu a well educated me a lechub e te involve er a government. Well informed. Well informed. Tirka kid a lousbech er ngii el board. E a rechad a shape er a leadership. Le ng te ngar er a debate e osiik a ikel. E a kid a diak le ng a lebebil er a taem e ng ngar er ngii a rechad er a Olbiil er kid el diak dolilt er tir. Te meriklii te mo er ngii. Me a ngar er ngii a dolilt er tir el di ngar er a barbecue, ngerang, merekong. Ng diak dodiscuss a issue e ng, Moses a kmal soak e ng blechoel melekoi el uasei, me moker a rechad er a bo loruul e lak di. E ngak a omdasu el sei kid a klou el problem. Until such time el diribus er tia el tekoi me a rechad er a beluu bo lekerekikl er a remerreder er tir, a remerreder er kid, e bo lekerekikl er a long term solution er kid el kede mla declare independent. E ng diak el sebechel el mo ungil tia el tekoi. Sel kumes er kid el ng ua a the fight was a ki mekerang el lmuut el mo betok el udoud er a ta er a rechad. E merekong e diak el kemam a omeruul. A dang ngak a kmal. El tirka el molekoi a ng mla er ngii a nger er a rechad er a Belau el kirel tirka. Le se er a, ak mle 2008 e mlo er ngii sel term limit. Me tirke kid el ua dolab a barbecue me a ngerang e di win a mlo merek. E merekong e kid a kuk a. Ng di te di mlong, e merekong e ng mo er ngii tia el, se mla constitutional amendment, e kede kuk reverse er ngii. So se kid a kmal olechotel a tekoi el kumes er ngii, se kid a rechad er a Belau, kede ngar er ngii a ngerang me kede mekiis el rokui el mo lotbechii. E kede kuk ngodechii me kede mekiis el rokui el mo lotbechii. Me ng diak a kora. Kede kora kosi el mong. Diak, sel lsekum te mengetakl er kid e diak dodengei el uasei kede mo uaisei. Uaisei. E ng di dodengei el mo, kede mo. Ng ngar er ngii a ungil leadership er kid, se er a longetakl er kid el mo independent. E kede mle kakoad, ng di kede di mlong. E kede mle well informed society. Me kid a mla nguu a bla dodengelii a soak. Sel debo er a public town hall meeting. Ia, kemam a mle mekekerei el chad er sel taem. Aika soal mo er ngii a klakoad er ngii. E meseked. E meseked el kede olecholt a opinion er kid. El a kid a tia el rokui el subject, tia el rokui el government er kid, a result er ngii a ikel sengkio er Ngiwal me a sengkio er Ngerchelong. Ng di 20% el chad a olecholt a uldesuir el. A tedobech er tir a di mlechell el mo er a ikel government. Me ng mla lose er a interest er a individual el olecholt a opinion er tir el. At the end of the day, a majority di mla er a blirir el mei. You know, why should you? Ia, ta er a sel doker tia, se kemiu ngera me di bla mo se, kemiu ngera me di bla mo involve, aika tia se. Diak, e ng di mla mo diak a ngar er ngii el mei. Diak a ultutelel er kemam, diak a. Exactly. Te mla lose er a interest. I see. Sei kid a final subject. Ak mo ua el nguu el meskau e bo er a idung. Ngak a last el cheldecheduch. Kede kora mlo mesaod er a census er a Belau. Ildisir a rechad er a Belau el kiei er a Belau me a total registered voter. E ak mle medengei el uasei a rechad er a uldesuel a dirrek el mle bring er a subject. Tia el ildisir a rechad er a Belau el kiei er a Belau me a remla tuobed. E kmal mlo mechas a renguk er a osengir a rebuik er a Belau el ngar er a ikrel Belau. Ng ua le kora meskak a question er a bdeluk el uasei, ng techa a chad er a Belau? Om chad er a Belau a ngera value er kau? Tia el tax er kau, tia el kiei er a delengcheklem e mengedmokl er ngii, te mengebuul e ng di ke mengedmokl er ngii. Le rebebil er a rebuik a kmal directly through er a internet e comment el mo er a mle opinion er a Moses me tirke el mle guest er ngii er a uldesuel el uasei, lak di molekoi el uaisei kemam a uchul me aki ngar tia ki oureor e harau a tax e dolengeseu er kemiu. You know? Ng ua le kora mla ridii sel klou a belkul el mo er a chad el dedu el uasei ng chad er a Belau. Le ng se er a ngar er a mong e a rebek el ngalek er a Belau sel bo el summer time. E ngak a mla er ngii a techellek er a sel klekekerei el chad er ngak el ulureor er a Continental Air Micronesia. Sel bo el ubengelel a mei. It's a trial mei. E sel skoki er a Air Micronesia fully booked er a remei. E di sei kid el edei el buil e ak Aki mo mechesang a rechad er a skoki el kuk buk er tir, te kotak a iriit el lmuut me a skuul. Le te mle semeriar a rechad er a Belau, kumes a rechad er a Belau. Te mla mo di chad er a Belau er a uldasu. Te di uasei kemam a chad er a Belau me aki ngar tia e, me a kesus ak mo, ak dengchokl el omdasu er ngii e dobedebekii a mle interview er ngak me a Father Rusk. Ak mo siik er ngii el mo metik er ngii, me a tutau ak mle olengit er tirka el uasei mo release er a uldesuel a Father Rusk. Le ng mlo touch er tia kid el out migration. Me se sel kumdasu, kuk osengel a padre, e a lsekum ak kuk terngel mistake e te orrenges er ngii. Ng uasei ng diak, ng klou a belkul el dedak el kiei, e dongebuul, e dongedmokl er a blid el mo ungil blai. Er a de tobed el mo mesuk a betok el udoud, e di dolab a udoud el oureor er a. A kumdasu, I guess ak try el mo er ngii a se tia el Belau a kirel el bla el change a personality er a rengalek er ngii el mo diak lomdasu el uasei omechad er a Belau a kirem el kiei er a Belau. Kirem el di chad er a Belau through passport. E a kumdasu e se kid a, se kmal elite a tutudel e mo lmuut er a president er a Republic, Whipps, me ng mla ta el dodul el uasei tia el out migration a kmal mla tomellii a. Ng mo betok el dul uaisei. O, me kid a mla mo betok el dul, betok el chad a mla mo betok el dul uaisei. Ng di tirke el kuk mla tuobed el mo ousbech, omdasu el uasei ng diak a basio er kemam er tirka el kim ngar. Kede mekerang e kudmeklii a Belau me te mo semeriar a rechad er a Belau el kiei er a chelsel. Ak simbai er ngii el ng sel ta er a kot el mla mo meringel er a bdeluk el omdasu er ngii, a di mo kesai a rechad el melekoi er a Belau. A rengeleked el rokui a kursid me te mo melekoi er a Merikel. Me ak kora di nguu el mo er sei kid el ng Diak, ng uaisei. Me a kmal subject. Diak, ng kmal uaisei le ngak a, ak mla kmong el lmuut el mo melekoi er a tirka el teru el kmal sechelik, mla mo kolem a re, e mla decide el uasei te mo move, me tir me a rebebil me a rengelekel el mo er a kebal. Le ng once ng mla mo diak a sebechir el stand er tia er a, aika el kmal betok el chelsang me aika el pressure er a klengar er tir me a sebechel a udoud. Me a dirrek el tia el dikea el sebechir el tuab a uldesuir er a tekoi er a buai. El uasei te mekerang, le ng uai a kabelment er kid a dikea rrenges beluu, me a rechad el meteklel a dikea rrenges beluu, le tuobed el mo. E sel kmal mo mekngit a renguk er ngii el tekoi, a diak el kirek el dulii tia, ng di ak ouchais er a ngelekek, me a chimo er a ngelekek, me a ngar er a oka me a derengel a rekil, me el kmal ngar er a bab a skuul el ungil a urerel, me a dirrek el mechas a ngak. E mechas a ngak a dirrek el kmo uasei, a kirek el ungil kuk bai de bo er a Merikel, kel telkib el illegal. Ng di kudengei el uasei ng ulengelak, ng ngika, ng di, ak kmal a mlo tirke el ores, ng dirkak pursue er a cheldecheduch, ng di kuk dirrek el uasei uriul, a kuk chimo er a ngelekek, a me kid a kuk cheldecheduch, e ng uasei, ak bai relocate. Ak, what? Mekerang relocate? Uasei tia, dikea el mekar. Dikea el sebechel, e kmal mesuk a betok el udoud, ng 45,000 a udoud er a year. Ak mesuk a kmeed el ngar er a 9,000 er a ta el buil, me ak, sel bo lomes aika kid el pressure er a delal me a kuk a rechad er a blil me a tekoi er a siukang me a tekoi er a delengchokl me a mo lmuut er a basio er a blai el kiei er ngii me a chetemir me aika, ak uasei, tia mera el merengellang. Ak uasei, el kede mekerang, kumdasu e ng tia el ongalek er kid me a telungalek er kid me tia el teletelel a omeruul er a klebelau er kid er a irechar el mei. A kmal mla change, kmal beches el change, kmal betok a tekoi el mla mesois, me a rechad a ngodech el beluu el mla mei, aika kid me kekerei el mesil el di rorul a beluulechad er a ta el sils el omes. Me sei aika el dirrek el kmal mla osiksik a bdelud, me a rengeleked me ng ua el bla el mo olterrakl a sel reng er kid a klechad er a Belau, sel uasei tia el beluad a kid kiei er ngii, me kmokl er ngii, melisiich er ngii, even aika el mondai el ngar er ngii. Ng di ka, ngar er ngii me ak uasei tia el kede mekerang er ngii. E kuk tirke el chad el tir a mla mengilt el oba a klisiich me aika. A kuk domes er tir, e te kuk di lmuk, e kuk di ngar er a klengar er tir, di a delongelel kuk domes er tir a TV, me a lechub e kuk domes er tir tuobed el mo er a ngebard me aika. E diak a kora omes el uasei, aika kede mekerang sel teletael er a delengchokl er a delongeled. Me aika kid, le mla mo kid mo osisechakl aika el tekoi er a klaungalek, me a klauchad er kid, er a skuul, er a kot el skuul mo er a kot el mo er a skuul. Uasei ng ua ngera teletael er a klechad er kid. Me ak di kmo uaisei e ng di ng uldesuel el tekoi. El sel tekoi el omention er ngii el uasei te, kede ngar er a cheroid e uasei aika el tax el kim harau er a Merikel a a help er a beluu er a Belau el okiu a tekoi er a compact. A diak el uaisei. E tia el compact a mle meringel a cheldecheduch er ngii. Se er a early 70s, el mei er a sel debo er tia el reksil a beluu er a Belau, e kemiu a mla ulsiseb er aika kid el tekoi me kom kmal ungil el medengelii. El mei er a 80s, me ng mlo er ngii a seven el, sel 80s a mle kengau el taem. Ng mle turbulent. El mo euid el taem, e merekong e mo eai el taem, e kede nguu tia el compact. E mla er a chad er ngii me a remeses me a dub. E merekong e tia sel lebo el me ng agreement el Belau me a Merikel a kildmeklii. Me a omngar a, me a Merikel a oltobed a udoud el ngeso el mei er a Belau. Whether e ng sorir, e ng chetirir, a ng kirir el oltobed er ngii e kede mla ngar er ngii. Whether a ngalek er a Belau el kiei er sei a harau a tax me ng diak, me ng kirir a Merikel di tuobed el omesengel a beluu el mei er a Belau. Aike el udoud el harau el mo er a federal, a state and local taxes er a beluu er a Merikel a diak a omtechei er ngak el Olbiil er a Kelulau el mo mesaod. El mo er a cheral a kall er a skuul, mo er a cheral a national health insurance, me a ngerang klel. Sei kid a dosaod er ngii el uasei, ngera impact er aika el udoud el mei er kid, kid a rechad er a Belau a mo mesaod aike el ngii a ngar er a omsengelel a government er kid. A sei kid a klekakerous er ngii el tekoi. Me sei diak kengei er ngii el uasei, te harau aike el udoud er a, te oureor er a Seattle Tacoma area, e therefore aike el teksir, aike el olengeseu er tia el Belau er a tekoi er a compact a sei diak el kumerang er ngii el tekoi. No, exactly. Lo er tia kid el last statement er ngak. Uaisei. Kumdasu a rechad er a Belau el tirke el ta rubak a kudengelii el mle part er tia el cheldecheduch el kemanget el cheldecheduch. Uaisei. Sel mle kot el kumerang el uasei ng mle uldesuir a kot e ng mlo soad el di kid el mengemeled. Ongerung e kede ua de bla bo desechelil a beluu er a Merikel. Me kede ua se open er a chesimer me ng sebecham el eko er a skuul er a Merikel e kim ngak klubelam me a klaumedengei er kemam. Uaisei. Bo sebecham el rullii a belumam el mo ungil. Sei kid a, aike mle meklou el tekoi el ta cheldecheduch. Ng di kumdasu e ng mle kedeb a osenged el mesa el uasei, a obo er a Merikel a diak soam el mei. A beluulechad el rokir a oliubek er a border er a Merikel el mo er a Merikel. E kid a open er a kmal ungil chesimer. Me a rengalek er a Belau a diak a chad el mlo er a Merikel e soal el mei. Te di mle kau se ng kmal mo smecher a ngklir kau, ngar er ngii a kemlad me te ngoi kau el mei. Ng di tia el klou el force el mla move el mong, somehow, somewhere, e ng tia el beluu a diak el dengchekil. Le ng ngar er a mo, ke remember, a ngar er a mo te uasei obo mo er a government te ua el helicopter. A ongerung e tirke el ngalek el tuobed er a skuul el mei e te dulu el uasei ngera me ke lutang, uasei tia lak, tia diak el what you know, tia who you know. You know, aike kid el mekekerei el tekoi a mla build er tia kid el attitude er a rengalek er a Belau, te kiei er a Merikel e me ng di proud el chad er a Belau el oeak a passport er tir. E diak a sei kid el, a kora simbai er ngii el ng a 6,000 el voter er a Belau a kiei er a Ngebard, e a 6,000 el non-voting member er a Belau, a chad er a ngodech el beluu, a omekeroul er a economy er a Belau. Sei kid a last statement er ngak. E kid a, e lak ak meskau a temem me kede mo er sel ongedei el topic er kau. Ng di tia kid el tekoi er a citizens me a leadership. Ng ko ng se communication. Sei kid el, e kele a kuk comment er ngak el kirir tirka el migrate me a. Sel, e ke mo merek er ngii, e kede omuchel er a Ngirmang e mera el mei el osmerek a program. O, sel mulekoi er ngii el tekoi el uasei a rechad a di merael. Ngak a kuk omdasu el uasei ng diak de stop er tir. Bai metitir me bo losiik a ikel kuk sorir. Le tirkang a mekekerei el chad, e dirk kemanget a klengar er tir. A kumdasu e tirke el material er a development er a economy er a Belau. Kid a di melekoi el mulemei, e te mla oureor, e me mla ngar er a skuul, me te olengeseu er kid. E ng di actually, a mera el development er a economy er a Belau a kired el melai er ngii er a outside el mei, me a lechub e kede ngmai a udoud el develop er ngii. Without them, sebechel el rullii sel tekoi. Le tourist el mei er a Belau, tir a bai soad a lluut el mei. E tirke el mei ng diak a ngera el nguu el mei. Te di mei me te di mo oureor, e di sesei er a rengrir e ng mla mo diak losuk a $11 an hour, $15. Me ngak a ngar er ngii a rengelekek el uaisei, me ak di dilu er tir el uasei, omei e kom omeleng a hotel, me a lechub e kom omekedechor a blimiu, le ng diak a bem kiei er tia el blai. E ngera me ak mo uasei, le ng dimlak a ududir el mo er ngii. Kemiu a mengerker er chelechang, e diak a responsibility er kemiu. Me kuk mo nguu a ududir, omei e lak bo mongesang er a. Sei kid a tekingek el. Anyway, ak uasei, mei me lak dostop er tir a lebong. Me bai, le aika el omesuub. Ng diak a stop er tir. O, ia, ng di kora ua a president a se kid a tirka di mera el kumengoit er tia el beluu. A rechad tirka mo lmuut el mei. Ng di sei kid a my small concern el kirel sei kid. Sel bo kulilt er a senator er ngak, e te ngar er a ikel ngar er ngii e overrule er ngak. Sei kid a uchul me ak concern. Ng di a uchul kom te di mo el kuk di ngeleked el ngar sei kid a dedu. Tirka, remember, tirka sel bo mrurt el mo senator, mo president, me mngesech er a skoki bo er a Texas. E betok el taem el tirke el, ak meskemiu a last el referendum. A Ngerchelong a vote el amend er a kempo er ngii. Er a last el sengkio er a Ngerchelong. E 10 days later, e tirke el chad er a Ngerchelong, el rasech er a Ngerchelong, el diak el kiei er a Ngerchelong, a reverse er a system er a Ngerchelong. Absentee ballot. Absentee ballot. Sei kid a kulekoi, ng diak kulekoi er a omkiei er sei mo oureor er sei, that's fine. Then opportunity will open. Ng di sel ngar sei a dirk mdecide er a mo kumengur er ngii me a mo merreder er ngak me a cheral a dengki er ngak me a. That's where my concern is. Kuk di lmuut el mo er sei, lmuut el meskau. Ia, me ng mo lekoi er ngii el tekoi a bai diak el stop er a lemong, e bai meruul er a llach, requirement el uasei ke mekerang e mo sebechem el vote er a Belau. Sei kid el uasei sebechem el meruul. Ng diak, ng dirrek el masuk, so, kar le kid a mla tia el tekoi er a mo lekoi er ngii el mo diak el pay a tax. Ng ngar er ngii a ta el bla el mention er tia el tekoi el mera el Merikel, se er a ngar er ngii a cheldecheduch el uasei. Ng ngar er ngii ikel dula sei ng mirror el te collect er ngii a Merikel, e ng di Merikel a reimburse er ngii el mer kid. El di ua a Guam er chelechang a uaisei. Tirke el chad er a Guam el ngar er a Merikel e oureor, a pay a federal tax me a state tax er a Merikel. Ng di ikel federal tax a ngar er a government er a Merikel e return er a treasury er a Guam. A lsekum te chad er a Guam. E ng kuk ngar er ngii a Organic Act er tir a kmo uaisei. Me kid a sebeched el rullii sei a lsekum ng soam. Le ng ak feel el uasei ng right, le ng ke earn er sel lemeltem el sengkio. Exactly. Sei kid a uchul me kede sengkio, kom ousbech a ududek. A bang e ma. Diak, ngak a kmal, so, diak, ng kired el reorganize er kid. Ngak a omdasu er a organization, el uasei chelechang, diak kudengei se me ng history er a Europe, they went through what they call Renaissance. Sel mo lmuut el, te kmal mo oid a belurir, te mo kautok er a delengchokl me a klauchad me aika, mo lmuut er a keizai el mo lmo, me te kuk mlo through er a kuk te, tirka te mekerang el lmuut el ua lomekbeches er tir, olterekokl a moktek er a klengar er tir, me aike el tekoi el ulektuts. Oi, e merekong e move on, te mo mesisiich. Me a kumes a Merikel, e ng dirrek el uaisei. Ngar er ngii a ta el taem el dirrek el mo through er sel mo, kmal mo er ngii a mondai er a Civil War mo. Tiang e te kuk me, melalem e kuk kmal mo kuk kmal mesisiich a kumes tir el kuk mla through sei kid el period, mla mo oid a delongelir. Tirka a klaumerang, a kumdasu e kid a ngar sei kid el period er chelechang. Me ng locha me ng kired el uasei, me chelechang kede mekerang e mo betok a rechad er a ulaoch er kid. Tirke el kuk kmal betok a sel Oreom el di omdasu, el mo oltobed a uldasu. A guru. A guru. O, le tiang a mera el ak kmal ouchais er ngii. Ng dirrek el di ngeleked, ngak a mesa nguu tirka el ngelekek el 10 a rekrir, me a rekrir, me a 12 a rekrir. Ng dikea sebeched el, ng dikea el mechitu, kede ngodech er tir, ng di chad me a uldesuel el kung e di ngar er aika, me ak dirrek el uasei, tiang mo er ker el beluu. Me a kumdasu, me aika el institutions er kid, aika el teletelel a government er kid er a ngar er a hamlet, el mo er a state, el mo er a national, me a klobak, me aika, a mla mo kired el lmuut el omes aika, el uasei kede mekerang e kuk. Me a locha kid el ulterekokl el uasei, ngar er ngii a ikel kmal meklou a ultutelel ikel tekoi er kid, el values er kid, me a ikel uchetemel a uldasu er a klechad, me a ikel ulekdubs er kid a rechad er a Belau. E olisechakl a klengar er kid er a kindergarten el mo lmuut er a 12. Okay. 10 minutes. Ngar er ngii a 2 minutes er kau. 2 minutes. Me ak mo er sel closing er ngak el tekoi er a economy el sei a kumdasu er ngak. Me a de uli, me a tiang e, me a three. Okay. Me ng uaisei, ak uasei, tekoi er a economy sel kumes er ngii, e ng kirel mo two part. I see. A short term a kirel mo er a local economy. Ngera kede kmal ousbech er chelechang. E a long term a ika kid el doruul a deal with another country. Le ng diak a full control er kid er sei. Le ng kirir el mo agree el mei er a beluad el tourist, me a agree el suebek el mei, Me ng ngar er ngii a kuk sorir me kid a ngar er ngii a soad me kede mengeteet er a cheldecheduch. E sel immediate el meskid a ungil tekoi a develop er a local economy er a delongeled. E kede mla prove er ngii, me ngak a mla prove er ngii el tekoi me a ulak melekoi. Sel program el loruul er ngii a Ngirai, el ngar er a eungel a di tia el market, night market, ka customer sei. Uaisei. Ke di mengal makal. Uaisei. Di ngka di mengal me free el rang. Ko. Me a ko. Ia, ala. Ia, ko ngar me free a ika. Ko sel di mera el omotel. Au. Au, di mo mera el melekoi el mo, anyway, sei kid a derellii e ng immediate el mo benefit er a rechad. E sel minimum wage a uchul me ak uasei ng diak sal oumera er ngii el uasei ng sebechel el kudmeklii. Kid a di melekoi el uasei me ng mla mo meringel a cheral a klalo me a rechad a songar ngerang e mla mo chebuul e mekerang. Ng di kmal analysis er ngak er ngii a diak el uaisei. Aika el udoud el sel dengai el mesterir tirka el chad a gift, e ng diak di lebo er a delengcheklir. In fact, a kumdasu e ng less than 30% er ngii a mo er a delengcheklir. E ngii a mo er aike el luxury el diak el sebechir el afford. For instance, a lak a urerem e ng diak el kirem el omechar er a mlai le a mlai a omecherar e ng kuk ta er a tekoi. Ak msa udoud a ngelekel el se omecherar er a mlai e ng ta er a tekoi. Ng di mechar er a next week e ng uasei, ng diak me ta udoud me kora lu. Le ngar er ngii a obligation el mo er ngii. Ng diak el bo er a delengcheklel e Moses. Sei kid a kulekoi er ngii. Me ak uasei kede bai mo er sei kid, me sel program er a Minister Steven Victor, sei kid a kuldubech er ngii el program. Le ng oldubech a tekoi er a omenged, me a tekoi er a sers. A di problem el kisa er sel chelechang a ng dirkak kisa el nguu a survey er a beluu er a Belau el uasei, ng kmal ngar er ngii a tela el kall. Uchel a domuchel er ngii me a bo demerek a 1 year, e de mera el mesa el uasei, oi, mla er ngii a progress. Ai betok er aika el tekoi a di el uasei, ng require me kede meruul, e a lebo lemerek a rak e ng diak dodengei me ng mlo ungil, mlo mekngit. Me ng sel statistics el lolekoi er ngii a Ibedul a kumdasu e ng kmal require el kirel mo er ngii, e kede start aikei. E a de trade er a di delongeled, kau ke sel omes tirka el chad er a market. A chad a di ngmai a oterullel el mong, e a ngira oterullel el mo merek, e te mo ngmai a ududir e mei. Me ng ta er a payday el ngar er ngii. El ungil er a bo mo osiik er a tourist er a Taiwan el ta el mei, el diak dodengei el mo tekoi er a oingerang. E mla fail. Me ak nguu el mo er isei e merekong. Okay, Ngirmang, e ak meskak sel temem me ka bo. Diak, ngak a di lmuut el mo er a tekoi er a sel ongdibel er a ngar er ngii el ta el siobai er a special prosecutor. I see. El omdasu el uasei a kired el mo smisichii sel obis, rullii el kmal di mo ileakl, el kuk di omes, di meluich er a government, di omes er a ikel ngii el llach el metemall, e mo oltaut a llach er a ultutakl er tirke el chad el metemall. E diak lomes el mo er a bebil er a chetemellel a llach, le kumes el llach sel mle uaisei e ng di te ngildechii a llach, e ng di kudasu e kom mla er a Olbiil a kulang me di ng mo sebechel a obis a special prosecutor el ultutakl a ngii di el chetemellel a llach, a ngii di el chad. Ngar er a government me a ngar er a outside government. A kumdasu e kid a ta er a mistake. Ng di telkib el kuk soak er ngii el ngar er ngii a ngalek er a Belau el oureor. First time er a history el mo er ngii a chad er a Belau el oureor el chad er a llach el ngar er sel obis. Oh, el assistant. E ngike el ngalek a Anis er a Tony Nabels. Ng mle chad er a llach er a New York el euid el rak. Ng di kuk di mla er a ta er a tekoi er a real estate, tekoi er a chutem. E mle obis er a AG el ngar er sei. Me te mla ulemes me tirke el ngalek el ngar er sei a kumes tir te mla oureor el bla betok el rak. Ng mo sebechel ngar er ngii a sebeched el uasei te mesisiich el sebechir el oltaut a llach, ng di meringel tekoi. Meringel tekoi, especially el lsekum ke chad er a Belau el chad er a llach el ultutakl er a ngar er a bab el chad er a government e mla tomall a llach. Ngar er ngii el Moses. E? A dengar er ngii a diak di el dengar er ngii. Uaisei. Ng di kmal meringel, ng di sel ta er kau me a lechedam e ng kmal meringel. Me a lechub e lomkum el meteball a llach, me ng ua tia el case er ngka el senator el popular el toktang, sel accident, sei kid el Sunday, e mo lmuut er kau me a call er kau, ng diak a medengelii el uasei ng techa mla er sel mlai e mlo dekar. El mo Monday, me a mla tuobed a news me ng dikea el sebechek el otebedii, ng kmal meringel sel ta er kid el sechelid, el ngar er a bab el chad el kora mo ta mer sei kid, e mo meringel er kid a oltutakl me a lechub e kede report er ngii, Ak di omdasu el uasei, ng meringel el tekoi, ng di kired el rullii. Ka mesa a Merikel, mla kmal beluu, klou el democracy el beluu, e tirke a ltutakl er a president er a Merikel e siraber. Omdasu e ng kired el kudmeklii el ta er a tekoi. Okay. Ka bong er bo er a idung, ia, mla mo merek a subject er ngak, ng bai ngar er ngii a soak el ouchais er ngii er kid el teua. President er a, obis er a president a mle call er tia el blai, e mla confirm er ngii a ngoak el March 4. I see. Me guest er kid er a klukuk el 2 el klok. Me ak olengit er kemiu me a kudmokl a schedule er kemiu. E bo dongedecheduch er a president. Uaisei a chad el rokui el omes er a Kausisechakl el uasei a president er a beluu er a Belau, Tengakl Surangel Whipps Junior, a mer tia el tebel er a klukuk. Mo sebecham el kuk chedecheduch a ta el sikang, me aike el kuk kora mle kermam me a somam el mo medengei el kirel a government, a techellir a okiak er a Kausisechakl me bo lorrenges e mes. I see. Me ng ngar er ngii a ungil kermiu. Ia, klou tia el aki bo modersii el mo er a Moses, mo dengua el mo er ngii. Di me sei kid e, ngak a mereng a suliu, di ak kmal olengit er kid el rokui me tune in er a klukuk er a 2 o'clock, mo er a president er a Republic. I see. Mesaul e Rebechor Aidung, e mesaul e Mister Wilter, kau me a Mister Uludong. E tia kid a program er kid, e Mister Wilter, tia kid a dirrek el, a kumdasu e ng president a dirrek el omes er tia el program. E dirrek el address er sel concern er kau el uasei ng kirel ngar er ngii a ungil el er a rechad er a government el mo er a beluu. A kumdasu e ng kid a one er a effort er ngii, me a dirrek el kmal mereng a sulel el sebechel el mer tiang me ng ngar tiang. E merekong e kid el ngar tia el kuk blechoel el ngar er ngii a kerid a sebeched el oker er ngii. Temed. Kuk temed er chelechang. Me ng uaisei el lulekoi er ngii a Rebechor Aidung, aki mengemedaol er kemiu e mengelechel er kemiu er a klukuk er a 2 el klok, le ng tiang a mo live er a TV, e dirrek el mo stream er a social media. Me ng kmal di mei er tiang, e ak kmal mereng a suliu me a klukuk. Kom kmal mesulang. Ia, ngak a